Side Kanchanpur Tipra Mothani haste beremni naikolphang Kusarai Reangni manjakmung bai tini salsani booth committee seminar songchajakha tini Tipra Mothani Kanchanpur amchaio. Tini aro phai manjak phaikha Central Committee ni adong Philips Reang tei Tipra Motha Kanchanpur Block Committee ni achukphang Uma Shankar Reang tei TWF Central Committee ni tangphangjwk Lily Reang tei Tipra Motha Kanchanpur Block Committee ni Secretary Dorson Kumar Reang akonsong. Sari kaham tini 60 constituency, assembly constituency o tini one day booth seminar ni program arrange khe ha khe nung as a observer wngye tini bekhe bekhe haba lalai ha abono sa sakhlai. Bari kheno social media ni channel rokno ebong chwng 60 constituency ni wngye tini block level committee bai khe agami village committee nirbachon ni bibhinno alochona probojona khelaiha. Chwng ang as a observer nungya ang asa kheyo Kanchanpur 60 constituency Bidhan Sabha kendro o 55 ta polling station tongo. 55 ta polling station ni bisingo chwng total chwng final list motamoti sophai tongha, tere koyekta mainai chini jeta rules o 21 o anema o, other 17 rok, 15 rok wng tongkha, ba panda o abono chwng chini block committee rokno somoi sa jora mariha. Chwng koyek din ni bisingno booth committee already success wng thanai. Even chwng phainai village committee nirbachon no chwng BJP IPFT no goodbye, tata bye bye khenani somoi ekta chini ekdom strong position no nuha tongha. Ang asa kheyo chini ro mainai 10 ta block bai, 10 ta block ni under o chini 25 ta Gausoba je tongnaima. Bo 25 ta Gausoba chwng Tipra Motha ni wngye, Maharaj ni waira wngye chwng 25 ta, 25 ta jitenai. Even chwng agami Bidhan Sabha nirbachon bono pho chwng 100% jitenai hiya chwng tini kokma jotono chini mainai TWF ni chini block president, chini YTF, TWF joto chini leader rok bai chwng tini bo songothon no, bo nirbachon no bekhe mokabila khenai chwng aboni churanto siddhanto khe ba. Acha, ei je nini central committee ni observer wngye Kanchanpur 60 constituency ni Tipra Motha ni warriors no nung ye je observer wngmani ma kok pakchak nchu nan boi. Ang bono noni social media ni through theke apni song jeta Khumpui channel wngtho, Kau Tripura wngtho, Srang Chati wngtho, je bibhinno channel boni ang bodi kheno message rimchuo chini Tipra Motha ni ideology, YTF, TWF, Tipra Motha, bo chwng chini committee jara tongnai rokno chwng ang bono ang sani message rini naio, chwng tao nini aini hiya ye chini nukhungni samung.